Intant il re Antioc al bateve lis tieris a tramontane e al vignì a savê che in Persie e jere la citât di Elimaide, innomenade par ricjece, par arint e par aur, che al veve un templi tant furnît che mai, là che and jere armaduris d'aur, corassis e armis lassadis di Alessandri, fi di Filip, il re macedonês, che al veve regnât par prin sui Grecs. Alore si invià di chê bande e al cirive di cjapâ la citât e di puartâi vie dut, ma nol rivà, parcè che la int de citât e veve savût dal so progjet e i veve tignût dûr cu lis armis. Lu faserin cori e al scugnì l'asin plen di marum e tornà in Babilonie. Tal fratimp al rivà un mes in Persie a contâi che lis schiris che al veve mandadis cuintri di Jude a jerin stadis batudis, e che Lisie al jere partît cuntun esercit plui fuart che al podeve, ma che al jere stât batût denant di lôr, e che lôr cumò a vevin cjapât ancjemò plui fuarce cu lis armis, cui oms e cun chel grumon di robe rafade dai campaments fiscâts di raspe, che a vevin ancje sdrumât il Diu che lui lu veve sistemât sul altâr di Gjerusalem, che a vevin cerclât cun muris altis come prime il santuari e ancje Betzur, une des sôs citâts. Il re, sintint chestis brutis gnovis, al restà scaturît e come copât. Si butà tal jet e si inmalà pal aviliment, parcè che la robe no jere lade seont i siei progjets. Al restà cussì un biel pôcs di dîs, parcè che il so marum si riongeve di un continuo e i semeà di murî. Alore al clamà ducj i siei amîs e ur disè: I miei voi no san plui ce che al ûl dî durmî, e il gno cûr al è cjamât di displasês. O ai pensât: in ce tribulazion che o soi rivât, ce sorte di burlaç che mi sconsorte, jo che o jeri tant furtunât e benvolût su la mê sente. Cumò mi vegnin tal cjâf i mâi che o ai fat in Gjerusalem, puartant vie dut il furniment d'aur e d'arint che al jere li e mandant a fruçâ la int di Jude cence une reson. O ricognòs che i miei mâi mi son capitâts par colpe di chês robis li. Ve che o stoi murint tal aviliment plui neri, in tiere foreste. Po al clamà Filip, un dai siei amîs, lu metè sorestant di dut il so ream e i consegnà la corone, la manteline regâl e l'anel, cu l'incariche di indreçâ so fi Antioc e di preparâlu a fâ di re. Il re Antioc al murì ventilà tal an 149. Lisie, a pene che al sintì la gnove de muart dal re, al nomenà re so fi Antioc, che lu veve tirât sù di frut, e i metè non Eupator. Chei che a jerin a stâ te Acre no lassavin passâ i israelits tor ator dal templi, e ur fasevin dispiets di un continuo, e ur tignivin man ai forescj. Alore Jude al decidè di fâju fûr, e al clamà a assemblee dut il popul par sidiâju. Si derin dongje e tal an 150 a cerclarin l'Acre, ingrumant tiere e prontant machignis. Ma un pôcs di chei che a jerin sidiâts a rivarin a passâ il cercli, e un trop di israelits che a vevin rineade la religjon si meterin adun cun lôr. Si presentarin dal re e i diserin: Trop spietistu ancjemò a fâ justizie e svindic dai nestris fradis? Nô o sin stâts contents di ubidî a to pari e di fâ ce che nus ordenave e di rispietâ i siei befei. Par colpe di chest, i fîs dal nestri popul e àn sidiade la fuartece e si son straneâts di nô. In plui, a copin ducj i nestris che ur capitin tes mans e si spartissin la nestre robe. E no dome, a slungjin lis grifis cuintri di nô, ma ancje sun dute la tô tiere. Cjamò, cumò si son campâts cuintri da l'Acre a Gjerusalem e a àn rinfuarçât il santuari e Betzur. Se no tu spessearâs a rivâ prin di lôr, in cumbinaran ancjemò di piês e no tu rivarâs plui a fermâju.